Ia lau fionga le whangtalai. Lea ua lumo le tua le vi inga le whanetanga tātou talo peona saunia lau fionga le tai au. Mai au te talitonu ua iai whaatasi le ia man mawalunga nei palemene I lumo le tua I le tātou tālsanga wa esitia. Au te ofalo fatu ma whatalo fatu lau fionga whongtalai nei tai au. Fionga le sui whongtalai. E whape fwoi le fio lau fionga I le mai tai palemia. Fionga le sui palemia whape fwoi min stal kapeneta. Fionga I min stal langolango. Ia le fio lau fionga I le tai o le tuangai whape fwoi le fionga le sui tai. Sui mamalu umo le palemene le nei tai au. Ia, whawhelo ia tfo I le mawalunga, whaurunga o le tanga luenga le tātou malo. Tātou whaatasi nei tai au. Ia, meise ia alo ma whanau. O le tātou atunu. I le plokalame ua whaata oto e le official whono au, whaitu la whono le whailo tusi. Ia, wafo ele lumanai o alo ma whanau. I ia o onga, ia e meise o le lumanai manuia, ia wā upwhai o tātou malo. Ia, o te whātuloa tfoi le pa ia o whale malo, wā le fio lau fionga I le au mamalu o malo, e whape fwoi sui il whono sui tofia. Ia, lau fionga I le whamsinsili, e whape fwoi le presidente o whamsinonga whanua msuafa, official whamsinonga. E whape fwoi tanga luenga o mal tātou malo, whala poptonga tu maoti ma au whai pisnisi o loo tautuaina o tātou atinu so se tafa. Ia malo sai fua manuia nei tai au. Ia e alta pua inga alpa ia ia inga ma lato tama. Tama fwoi mo lato wa inga wale o songa ia tu mua mapule. I tu au wa oe whaleaka ma lau whale ngako yaka. Malu maolunga wa a inga le tai male wa fonti. Ia, pa ia el tapua inga whenga maloa tuila manua. Fio le kovana, vape fwoi kovan sili. Du tena kovana ma le whenga maloa tuila manua. Ia, pa ia le walea ua le fio sua ma le vai whanua. Fo mai tulangi o sa ole ma sa le au mua ma le launiun sa lua. E vape fwoi le patui ma le au vaa to tol pa ia le manua tele. Ia, ole atoanga na o tātou atunu e mata mai tai sama o le tui manua se ia pa ia whiri ma putul na tawilo ia malo na whanua ia tulou na ia nei tai au mata ngofia le alofo le tua ia ele mwhangalo I naile pa ia iau auna le tua pa whengainga taulangi o loo whawhale turuia ma whawhale le malu I nuu ma fioanga e meise e kalesia kerisiano umo le tātou atunu ia o loo tāpua ia whaiva le tātou palemene e a whanga solo tau lumanga o tātou whontanga le nei tai au. Au tulai atu ma le whalol tele lau fionga le whongtalai. E fia whaalia se manatu o le tu malo whaleata, no me wha. E tu sai o le tu la whono, ua ta oto nei I le palemene. Ia mai le whawhonga mai le oil sui lea vai maunga. Le whata whaile launga whaleata. Whaalongo lele o kalinga I le tala whaleata I lana launga I tulafono lea. A lau kula I mai la son nafi mai sauno mai o keke e kulafongo. O nga whenga o keke e kulafongo. O le baoka nge whaalia ilo finangalo. O le pre-sitting a ka koulenga whai. O le awala na e whaata oto bai e mtanga duenga. Ma le main star. Ina ia au mai iyo kako manatu. E fau wailo sa awala ta hau nei kongol palmengi. Alela whaalongo le leila o kalinga kala whaleka lela whea kukula kongo lea. Ia, malie lau whiongo langa lewa ta ua le sui mamaru. Ia, e fo le awa tele, pa pena lava o tātou nono whai, le anga lewa tulai mai le, ia te tulai mai, o fo stasi tua maota. Nei vai taimi o le whaanga furu, vai taimi o le talia o whaosu songa. Ia vai monga le tei. Ia e o na le whaalongo longo ia alom whanau e o mai vai maunga.
Io saunoanga foi fale ata tele ata me tautala il vai mongo fale ata vai mongo le uso. Ia mis foi ele nei pule ele vai mongo. Ia al saunoanga ni ngoma tua. Fa fetai o nawa tau le me na mana wai. Nau e lala mai na. Ilo ta mau ainga na e o mai tono palimene fia mau sau ta vale fia mau ta mau ainga. Nau e lala mai na. Wa sui foi fa longo le vai monga ia te oi pena fato e tu sa vai monga ma fale ata o le uso. Ia le na we talo fai i. Na o tau lau fa mo mo lo fionga e na oi ave ese sa no ala ia fa longo le u talinga. Ele ava male mi ngau i tonu palimene pe o mena e talo toile nei sui e ava tele ma o tale nei al tamal foi io se tangate e upole atunu ai fa mole ave ese sa no anga le longo mali ai mese le fa longo le lumana io le vai monga numero tas e anga i mai tonu o lo ia fa monga ia na o tau le mena mana o ai na o e ina io la le simea la le simea na te langa le sui lo tala no o mai i ai mai fa monga le na ia te la me to sui ai la mo to sui fianga fonta la le fa longo le fia ma o prisiti na tato o te fa la fa longo sui le ma tal nei o palmene e fa lia e so fina ngalo ile tula fono ma die lo fina ngalo o le pre-sitting ia malia mai le sui fole ata numero fa ia le ia o to tai matu e fa lango e no fo mal palmene e foi manatu ia avea foi tatou mfata inga le o le a fio ia alo mfana o le tunu e mol mawina ia le tatou maota me le ia we manatu ia mau pe tatou le fiawata ia tatou saunoanga ma tulenga ia wala vol to mali o tatou ngaruenga ma tatou maota me le fautuanga foi le wa watu no foa ia tautuana ia me le ia o le wa fatonu felo tusi e tu ese ni saunoanga foi wa ia na foi saunoanga o saunoai le ngam tua ia o le wa fatonu felo tusi e vese ia ma tu le mai lau fionga le ngam tua ia tau tuanga ma oe langa le kireska ko kai haftai lau fionga le fontalai ia o malia fo e avese ia famtalanga le no tai nei ai ele ma faina alu loal ma ka upule ai le se tala unei faia el ta upule e tele te me sa no el su el vai monga falata mal monga al mata upule na nganga e pe o fa no nga tele na o neil taio le la fa ta fa ali ele se manato falata el tu la fono pe o le nganga moni na ta upu ka ko pre-sitting ele oni me na fa wai se manato ma se finangalo sui e sa we au mai fono nei o me foi no tautala i el tato pre-sitting o mata upu e fia mal mai ale o mo kwa mal mai tu la fono le la el taio nei ia me kalanga e sula ia lo fianga al fontalai ava tele fa uma maile fa lingoa ele me tua sula manaia ele me tua ai ole langona lo fianga fontalai tato tu la fono o pre-sitting walo ia pe le mena e tau walo ia le pre-sitting o tato tu la fono tu mau pe le nganga nai ele fa pe ese me fa o pre-sitting ese me mai nei ia pe le nganga nai so soania tu ai le finangalo au mau le lot fa mangalo le vai taimi fanga fulu o le vai taimi talia po ponga o le tua langa o tai fono lo e kalisia ai fa fetai o vai na nafi le au le lei o le ta vale le uso ia fia mo taimi fia ti ai su e vai monga ia le apiu singo na me to tino le malo e vatu o au manu e fono lo fianga fonga e se sila la lo fianga fonga lai ko ngalo mo va pende ole aru lo maulo temi ngam tua e we te amana ia fua ia opole ia o la utalia le fautuanga lo fianga fonga le ia mo le pola moku i kua mai mau fu kai me sai tu e sala i ka upuia au tele sau nei ona le tuna o sau nei o lo finangalo lo tu malo mal me tau no sau ia sa man mala manga ma bisa so o ko ka upuia ia kia ia lau fianga al fontalai lau fianga al minsta e o tu la fono ia malo va stai mo le tu la fono
mai matua langolangoina le tu malo ne fala tafal tu la fono tato tu malo a o tau whafonga mai o le taimi e pasi ai tu la fono ia tato taria ina tu la fono awangi whakakali e waku le ofisa pe o a tato e le stala ma whafou o sa o foi le finangalo tu la fono a sila foi e yata ia o ka konge ia o le akawa o le e o kolus fuka o sang o lo makua kala voua al keminge ia wa kaule loa le ofisa foi palo ka po mo ile pele o le la wala nga tawel swing o tu la fono paul me ia tatu talia paulo fa kwanga lo fianga el minsta al ofisa le komsino Faiga Palota ia lava le watu itua la Faiga Luenga tato malo ina ia una ile leo maio o itu malo e to e pu'e la to wata mafai ia fingerprints au te fautuaina foi le wana mfai an download mai ia o information uma lo suafa ia malo waspana mtulanga umana a ole temile e to e o mai e to e pu'e lo wata mafai o fingerprints ia pe o nga luenga le ele tele sanga luenga matou fai pule pe ona sao no foi e nisi o suia fai pule pe o la tinga inata tau ne fai pule o la o mai tangata o nai e tau le fai o tatu tangata na o mai e le stala e o foi il palota ia o ka ko mal malama uma ia i tu langa foi o tatu tangata palota a le alua kwal fai pule vo e o mai o e te le stala ma e sau e te palota ia pe o le tulanga na ia au lau fautuanga na lau fianga le limista le official komsino Faiga Palota ia lava le taimi o le o te manatu e le ua silingia foi au sa no mea komsino Faiga Palota se fulu valu masina ia o topa o tausanga le o te tau o na mautu le leile le tulana o lola paloka i le alo atu mo Faiga Palota tele le tunu le lua fe lua sfunu mo leono e o te manatu foi ua tal fengai le ale wala le manatu le nei tu malo e mafai ona atotoa ia le toe resitalaina o tata o palota o le Faiga Luenga lava ia te tele le anga ia tutua i tu malo ina ia mafai ona fai nga luenga le Faiga fia sa sa tangata ia po elo nata fai on fingerprints ia alawa ia uma ona information le tau fonto ini si susuenga te tele le ofisa ma le komsino Faiga Palota i le ngaluenga tele le o ina la em fai ona fataunuina le faamoemoe le o le tatou malo ia a mese le tatou tulafono ia mau te mautinoa lava po a fo'i se'ena inga o manatu ma finagalo le palemene lei taeao e mautinoa e pasi le tulafono faatulafono ia o faatuina atu o le tatou malo ia e te tauana e le pei o kulafongo ia ngafai e kakoukou a fai aku kulafongo ma le lafo le malo ai o le sivaanga ke e fonga yo o mai fonga wa funfa le tulafono o le pasia ia lau fionga le fontalai ia le sao na nei tu malo manu ia tele le nalo palemene nei taeao faftai alo faftai ia malo mo sauanga le ua whafonga le maute le ngalo le tu malo ia e fautuina foi o tō fionga ia tau tuane tātou saunoanga ia mo tātou upu tono mauta ia e whapena na tātou mataitu o alawa le mamalu ia ma le tau le leia tātou mauta me lea te nasa la ngona tulai mai lau fionga tumatai palmea au fionga le fungitalai ia sa whapese i mai alelei ia le saunoanga le sui o whaleata le fto ama vai atu au tulai atu e tausanga ina lau fionga i lina fua ia pe se taimi tala whengai pe a mai se whaaringa lina fua e tusa ma tātou pre-sitting o le atonu lona tūlanga o le arif so ta inga o le nā ia ma tawarumanga o le tātou fono ona o leo te vai atu o le whelafo ai ai a tātou sui ai pe mana ia fata oto mai e lau fionga i teimi tāra whengai ia on tātou sāwa vari umai alea taftai
Malo, whaftai lo whiunga te mate palmia, o whamnatu mai le tūlea, ta ua tele, mo le silafia fo le pai o le tātou maota. Ia, silafia le lei tō whiunga sui mamalu le maota. O tātou preceding su alo ia, o tau manga o le tātou palmene. E ta ua tele i o tō whirangalo whaalia, i teimi whaia tātou precedings, ia, o le fau alo i tōno tātou tūlafon tū mau. Ia, ai, e le sui mamaru lava ia lona ia finangalo e le fa mal maina ati o lona finangalo a le tulanga o le alo ia o le silfia pe o mota mo to fe nga sui mamaru parmen o le tulanga na wa alo ia foi tato sitting o se vaenga o tato taulmanga o tato parmen mo silfia o le falia le si la unga la fiolo o tunga lunga foi le o te alofa foi mo whawhitai ai sui o le tātou atu nuu i tama whanau. Ai fau ia tala vau foi le tamaitai lea whai mai o ia o le programa. O lea nana tusia le tātou system ne. A whai la ua le leile la tō mai tau. No winga o le lei I se toa se lau a whataitai ai. Ai atulo iai le se lau afi. O atungalunga la na. E whiorolo le mea obsolete o lai o ngā. Ai le anga le alua lo le tato mea te ua crash le tato system. Ai le itau lau o le wha moi moi. A wā le mea monia. Sartauna iai nisi e soasoani whakonsale voi lea. Te iwa ai pe o le ale marasi anga o le mea le la tatou whaalango iai. Upu masani ai o meu computer no te whaalonga ia so ia whatoa tau o mai. Carpets in, carpets out. O a mea tonu pawanga o mea mai whafo le masini. O wai whatonu e tatou le masini. O le atunga lunga la lea, e le I whataita ia mua. E le I whapeo whao ngā I sesi atunu. Ai whalango lango umatu I eile atunu o Samboa. Ai sau pole au ngā. Ia tarsia. Pea nau whai atu. E lango le tula fono. Ia o atunga lunga ngā. Ua whiangi system o whai ere tātou a whine lea. Teimi o sola. Ia, o fisili ia te tau on tātou fisili ia. A whai ala o whataita I to se fulu, po se to lima se fulu. Ia, tarsia ia. O la mātou talalea I rau whionga le whongwhitalai. Me voi lea wanoa e mati ai, ia ai o whinangalo I si o tūmalo. A wā leo te vai atu. E pia lona lua au I whasolonga le whasolo ai. O whasolonga mai anga I mai le vai monga tasi e tā milo whapea. A le pe la vea le anoa maa tasi ma le lua e whataitai ai pe le. Me la le a whafonga mai se o tūmalo. Ia, o ifo e lango le whamoe le la lak. O ifo e lango mo ifo e le stala. I le tātou Faiga Palota. Nei te ua whasalaina stoina. Ia ona toe tēnei foi le I o nisi ngā ruenga mulimuriana. Le foi talo atu I puranu o whioanga manu. Ia, o loutou tiute lea. Ia autou ngā rurue ina ia taulau o whamoemoanga. O whai ama tau so o le whono whawai. Whai matau le official whono whawai. Ia, e o le a tele me o le a lafo atu le whono whawai. Ia e mānei a foi lea. O le tangata lai lunga o le nisi fau lea. Pau lea o le tangata o le a manuia e mai le whono whawai. Tato nuu mai tu malo. Ia o I foi whaatino le tato le stala. I foi o rau talo atu. I te tauna whaumi se taimi e awanoa I le ofisa pēr malanga tu nui tua. Le ngai tele o tato tangata. I whatoa mōna I awanoa I le a fiafi.
Ma le nganga whaaloalo lo tausanga lea ia lea e la fuatua le fionga le komsina. I teimi o na whaalau loa ma. Awale mea no whaalongolongo la tamai nei. Wa ye si tangata utai lua pepa whanau le hewha I malato. Ia, o tala no tabau nei fo I le TV ma. Mea le ofisa o leo leo. Ia, tasi lea polenga e taunu sila le taro sia ia maua I teimi fo le whai ei tatou fingerprints. Ia ma te pu'e ei tatou wata. Ina ia aua nei tūlai mai ni tangata le stara whalua. Ia ae o le tūlanga le au te renga o le tūlafono lau fiong. Ia e lango tere ia ili matou tū malo. I le vaai mamao. Ina ia laai luma le wha moe o le tātou watunu. Ia, taruai o tātou o mai tātou teimi malo. Lau fiong e le whamtalai. Ia, te tu. Awa si mele te I ua o tātou malo lo e le I whaamala maina. O le whaai unga le saunanga a le sui whatoa a whaamawai atu nei le toto. E tangata e lua asu whanau. O au lai lua asu whanau. A le asu whanau sa. I le o whaamamawina I pe pal malo. Malo asu whanau se. Na whai e tau tu ai I lalo lo matua. Wo makua kele a o ke tau su e sa o ngā. Au tia o ngai. E whai ala sko kele o tangata il matou taimi. E aka mai umai pe pelo. Ia so whanau ano mea palangi le whai. E olo iwa le toa o. E a fia umai a India, Afrika atoa. E sa pulea palang. Ai le whaangala lo ua so whanau sa. La o lea so whanau wale walo ia. I pe pal malo. Lea o kana wawai. Alo? Ua tūro wa so whanau sa. O te toe inai. I le o whaangaina la le mele la. Ai nganga ke ua manatu le ianisi. O laanga I mai ia le launga ia te au ele ai. O laanga ia autou ia ka I koru pepe whangau. O lai whaonga uma. Ia. O whionga le whawhitalai o no le. Ia. Tūlai mai lau whionga. Saunoanga le teitai le tuangai. Leo leo tau tino le mesa o sa ili. Umi tele. Ona le whionga ni teitai le tuangai. E whamanatu whatasi o maas whana. Aso se furu whao a pewila I tau sanga uma. E whiura whatasi ele makeke. A le la wau loa nei. E se sere aso lau tau teitai. Teitai le tuangai. Tau wa aila. Alo? O la le whauringa le wamai. La le whatoa valu soron tau sang. A leu tau tino nei. Longo inga wata wau ria lo hiva suru tau. Ia o manatu le wo manatu e tau na whaasa. O langa leu e sao no nei. E pe peroro na whanau. Lengang walo. Ia, malo whaftai. Ia, e au ngā fōre sutai o tōla au matua le mauta. Ia, o le nganga I o lau ngalo filu fide ai whamaru lua tu lau whionga te le tuangai. Ia, whautuanga whalau I tele. Leo anga I sao atu. Se tūlai mai sui, Ia le mesi leo tātou roa. Ele ia stangata a tō tōre nei laro lang. Ele hea o tātou ai o lau whamatalanga na whai atu lau whionga le whangawhitalai. O le tangata e lua pepa whana. Ia e leo sau noa le taitai ma le tamao le nei tu. Le e lua na su whana. E se mamao ala mea na e lua. O le sa mato awai. Le whamanatunga o na su whana umo I le. La tamai nei ya. Ia ai. Ia le nganga nana u whionga whangawhitalai. Ia malo whaftai. Ia taluai o leo tātou taunu tātou malolonga masani o tai ao. Me lea la whatati ese ngā rua ngā whunau ao. Mo le malolonga o tai ao.